Lagi enak-enak nongkrong, uhuk. Tiba-tiba batuk nggak berhenti. Panik, santai dulu bro. Nggak semua batuk itu tanda penyakit serius. Yuk kita bahas dengan gaya santai aja. Jadi gini, batuk itu bukan penyakit, tapi reaksi tubuh buat ngebersihin saluran napas. Penyebabnya banyak. Bisa karena infeksi kayak flu atau pilek, alergi debu atau asap, asam lambung naik, bahkan cuman gara-gara tenggorokan kering atau minum es kebanyakan. Jadi gini, batuk itu bukan penyakit, tapi reaksi tubuh buat ngebersihin saluran napas. Penyebabnya banyak, bisa karena infeksi kayak flu atau pilek, alergi debu atau asap, asam lambung naik, bahkan cuman gara-gara tenggorokan kering atau minum es kebanyakan. Batuk ada dua jenis. Batuk kering yang rasanya kayak garuk-garuk tenggorokan nonstop. Batuk berdahak yang berasa kayak lagi mindahin slime dari dada ke mulut. Kalau udah lebih dari 2 minggu nggak sembuh, atau sampai bikin sesak napas, demam tinggi, bahkan keluar darah, nah itu waktunya ke dokter. Ya. Nah ini yang ditunggu. Cara ngatasinnya, minum air putih anget banyakin. Biar tenggorokan lembab, istirahat cukup, jangan maksa scroll TikTok semalaman. Bisa minum obat batuk sesuai jenisnya, kering atau berdahak. Hindari pemicu, kayak debu, asap rokok, makan gorengan, atau pedas berlebihan. Tambahan, permen pelega tenggorokan atau madu juga manjur loh. Intinya, batuk itu cara tubuh ngobrol sama kita. Hey, ada yang nggak beres nih. Jadi dengerin, jangan diabaikan tapi juga nggak usah panik duluan. Kalau suka konten kesehatan santai kayak gini, jangan lupa follow ya. Siapa tahu nanti gue bahas masuk angin, tapi dari sisi logika dan sains.